Abbas babam, bunlarla ancak karın doyar. Motor yok, tekerlek yok. Hiç hamallık yap. Evet, kırılan parça burada. Biz oraya şöyle bir parça kaynattık. İçten de pim gibi çaktık. Şuradan bağlayıp şuradan yatağı alıp düzelteceğim. Boynu tamamlayacağım. Sonra punta delip iki punta arasında şunu yapmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı? Devir tasarruf devri. Bu servo motorun içindeki bobin. Buradan kırılmış. Yenisini almaktansa yapmayı deneyeceğiz. Hemen yapalım, makine bekliyoruz. Onu Nurettin abiyle söyle. Bu hep benden amacı. Geldi Nurettin abi. Önce yatağı alacağız. Yatağı alıp düzeltmek daha iyi. Ondan sonra burada delini deleceğiz. Az bir yerden tuttuğu için biraz zırlıyor. Bir şey olmaz. Birazdan o bize yalvaracak. Punta deliğini deldikten sonra. Punta deliğimizi deleceğiz. Ondan sonra şu yataktan kurtulacağız.
Yatağımızı yerine koyalım. Puntamızı dayadık. Şimdi kırık parçadan ölçü alacağız. Çapı 10, boyu 12. Diş tarafına ölçtüğümüzde 1.25 geliyor. Yani 10 çarpı 1.25 bu. ...12 boyunda 10 çapında işliyoruz. Ama önce şu çapı biraz kabasına alalım. Bugün Perşembe, bugün benim bu hafta için son iş günüm. Çünkü yarın biraz şehir dışına çıkacağım, Bartın'a doğru gideceğiz. Biraz kafayı dinleyelim, bunaldım. Bu sene hiçbir yere gidemedim. Bir de işler biraz yoğun gibi. Biraz kaçacağım. Bin kere ölç, bir kere kes demiş atalarımız. Bu sistemi uyguluyor şu anda. Ölçmekten korkmayın. Ölçün. Sonra pişman olursunuz. Keşke bir kere daha ölçeydim dersiniz ya. Buradan sonrasını bu katerle alamayız. Puntaya değiyor. Kanal kateriyle alacağız. 14
Ya bir dişli girelim, yoksa dişi sonuna kadar çekemeyiz. ...1.25 diş elmasım olmadığı için kanal katerinden biledim. İnce olması gerekiyor. Bundan çekeceğim. ...1.25'in adımı B6'ymış. Yağ kullanalım. Yağ olmazsa olmazımız. Devri biraz daha düşük tutalım çünkü çarptırma var, ihtimali var. Önce şöyle bir çizdirelim bakalım doğru mu hatremiz. Bu az oldu, biraz daha. Evet, doğru hatremiz. Biraz zımpara tuttuk ki çapakları alsın. Kalın zımpara. Gideceğini sanmıyorum ama bir deneyelim. Bir de tutturabilsek. Evet, biraz daha var.
Gezdireceğiz de ben bunu sökemem. Vallahi bilmiyorum ya, bekleyelim beni bir yarım saat. He? Yok orada çocuk var, onu söylesin ya. Bir de böyle iş arasında iş katanlar var iş yerinde. Gel de düzgün çalış. Şunu kes, bunu biç. Yani bir iş yerinde, evet gidiyor. Bir iş yerinde tornacı olmak gerçekten çok zor. Hele bir fabrikadaysanız, yani bir işi doğru düzgün yaptırmazlar. Dişimiz de tamam. Şimdi konuğumuza geldik sıra. Radius var burada da, onu veriyorum.
Burası önemli. Milin içi de konik, burada konik olmalı. Bir deneyelim. Evet, bence gayet güzel oldu. Buraya bir de kama kanalı açtım mıydı tamam. Masraftan kurtulmuş olduk. Şu an servo motor toplanmış halde. 10 milyardan kurtulduk. 10 milyar mı? Ya kaç milyar? Çok para ya. Ha işte olmadı mı oldu. Bir de takınca deneyeceğiz. Hadi kalın sağlıcakla.